Shalom Ainembabazi nyina w'omwana ogu naagira ngu omwana akazaarwa gye nk'abandi bamweta eiziina rya Mukama Nabaasa Happiness kwonka obwire bw'okushutama ku bwahikire byayanga. Yaazaarwa gye nk'abandi baana ku twahikire aha bwire bw'omwana kushutama, omwana akaba ashutama oshanga atarikushutama gye, oshanga omugongo naagukiikamu. Ku yaaba aheza okimuhigikira gye nk'omwana oshanga omugongo yaaguzisa nk'owaagubyamisa. Amon Mugumisiriza Muhiirwa ori ishe w'omwana orikukora omurimo gw'okurinda aha ishomero kugira ngu atunge esente, naagira ngu akagyezaho yaatwara omwana ogwo omu marwariro gatari gamwe na gamwe kwonka byayanga. Naija naamutwarayo omu Kwamwenda tukamarayo nk'ebiro nka bitaano. Hati naahendera banshabire miriyoni ishatu obugaari bubiri. Miriyoni ishatu tinkuzeebaasiza nka Harmonize. Nyine abato b'okureeberera ab'okushoma. Mutabani wangye Tumuhairwe Hannington Baketunga ngu ogwo ataahire omu siniya, hati nza kureeba ndeeba ngu ebintu bigumire. Kugamba okwe nagamba oburwaire yakubaire ataine bukumuteganisa mbwenu omwana tihaine nkoku arikwona aine amagara nk'abandi kwonka mbwenu ekyamutahiremu nikyo ekyo ekyamuzibire okwemerera ekyamuzibiire okushutama gye nayajuza eibondo oreeba nagyenda nahika nkaha bandi kwonka kare mbwenu arikwajura orikureeba ngu nawe ateireho ageye goona okireeba nawe yashushana nk'owatsimba amaju arikuza kwemerera ohurira nakweta maama reeba nawe ashemererwa nawe ayenda ngu ayimuke nk'abandi. Omwana ogu bakamutwara omu kitongore kya New Life Orthopedic Centre Uganda ekirikukora aha nshonga z'abarema beitu tibaaganyirwamu. Ishe w'omwana ogu bakamugira ngu omwana aine kutunga obugaari bubiri kamwe ak'okumuhwera kwemerera ngu kwonka bamushamire miriyoni ishatu ezi ataine. Bakangira ngu kamwe kakozire omu muringo gwa kurashi kwonka n'emitehimbwa kazitiriize ebyoma ebi ebihango birikukira nanka aha gaadi yaawe hariya nibwo bwakukwatirira sayidi na sayidi hati akemereramu. Hati ngu aka aku arikuba nayemereramu nikagumya aga amagufa obundi ku yaakwemerera gye yaayemerera nk'oku omuntu ayemerera yaakamanyiira hakaija kurugamu orutambwe rw'okutambura kugyenda. Amon naagira ngu akagyezaho yaahikirira abeebembezi kugira ngu bamukwatireho byaba ebya busha nikwo kwejunisa eiraka rya TV West. Nyowe abeebembezi ngyerizeho naabahikirira naabooreka ebipapura ebi nangwa n'abamwe omwana ogu bakamureeba physically nk'oku orikumureeba aha, baagira ngu nyije mbateerere esimu nibaija kuba nibanyamba kwonka ahi naakateerire esimu tibakazakiiraga kuruga akaruuru nkahwamu. Amon Zoona nayongyera agira ngu aine abandi baana bana abu arikureeberera, omwe ori omu siniya, babiri omu purayimare kandi n'enju ei barikutuuramu takagitairemu madirisa, enshonga ahabw'enki naashaba abanyambabazi okumukwatiraho omwana we akatunga obugaari. Nyine abaana bataano eshaaha egi abu nkureeberera na nyinabo wa mukaaga naanye wa mushanju. Kwonka omushaara gwangye tiguringaniire gw'okuza ahaiguru kugira ngu ngubibaasa byona kwonka tukwatiriire na nyina naahinga emisiri noogireeba, emitumba ngigyo, nyina ashakiriraho aha rubaju aha na hariya kureeba ngu eka yaayemereraho naanye omushaara mukye ogwe ngubaransinga ntuziteerateera obubiina. Orikwenda kukwatiraho omwana ogu noobaasa kurabira aha namba eya nooti munaana nooti emwe nooti ibiri nooti ina nooti nooti eri omu maziina ga Amon Muhiirwe. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira.